hun hong piak tak ciangin ah, kei zong siam ing e cih nai zaw lo a, Pasian zahtakna tawh na na sang bei buai pahpah ka hih manin ah, tua pen mimal tungah hong gen khin masa ing. In ah, tu laitak ka ni gamte sia mahmah napi in ah, nungin zong ka gen mah bang mah ta na sak zong ni in ah, gam pen sia, US le Iran te kikap, Israel le Iran te kikap cih khawng te zak takteh vantung a thautang bat le zata leng gam thumna cih pen vantung gam banga kituat hi zen ei. A ki-ut mahmah, a kitung zo ngiat lo kawmkal ah amau gam tua banga om in. A hang a Donald Trump pen leuleu ah Pasian a muang mahmah khat hi bilbel na tua bel US te bel hampha sa pek mang. Ei Kawlgam tua teh thei ni bak lo mate. Hi na. Hi na, amau bel Pasian hu veve ding hi ci na, kei bang lamin Israel te tawh kipawl lai te maw. Hi na, tun Iran te bang zan ni bang le ka kumpipa nung kik in a tapa kah tosak cih khawng mate. Hi na, tua dan in lauhuai kawmkal pan Pasian hong kem a, ci bang in a, inntek a inn huai zong mate, sang ai zong mate, tampi tak na kilamdang na hih man Pasian in thupha hong pia mahmah ding hi ci na hong gen nuam ing. Ka tuna i Lai Siangtho mun kong teel pen Nahum a lian 1 a neu 7. A mun khat mate. Nahum a lian 1 a neu 7 hong sim ni. Topa hoih hi, haksat hunin mun muanhuai hi a, amah a muangte amah in a thei hi. Topa hoih hi, haksat hunin mun muanhuai hi a, amah a muangte amah in a thei hi. Topa in i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thu ngen masa ning, itna tawh kidin tawh, a kun tauhna hong kem den Topa Pasian. Tuna Topa Pasian cing lo keimah Topa Pasian hi ci bangin ah, inntekte tawh ahi zongin Topa, hi taka siate tawh ahi zongin, khangnote tawh ahi zongin ci bangin ah thu bawlna sungah hanthotna tomno ka neih nadingte ah Topa kicing lo hi. America kam ka mukte Topa Pasian aw, a siangtho a namtui hong zatsak a, ka hun gennate khempeuh Topa, a panna pa tawpna dong makaih a nong gualzawhpih ding utin a masa na Jesu min suang hong kiap masa ing Topa Pasian aw. Amen. Paina tuna i gensa mah paina leitung tan sia mahmah a, tua kawmkal mah paina Topa hoihna pen bangci ciap ding hiam ci-in ah a tomin ah thu nih tawh kum ziau ni in ah, a tomna Topa hoihna tawh gen ni. In ah Topa pen hoih sa lua ing tu laitakin mate. Dahna kahna tun mi pawlkhat pen hia inntekte zong a beisa in ah dahna kahna thuak, amau bek hi tuan lo a mate, mi khempeuh tun pen nai khat second khat na leng a i siate gengen mah bangbang sia le mi kisi ziauziau. Tua kawmkal a hun om lai-in ah Topa hoihna i ciam kha hiam ci-in ah kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa hoihna ciap theih nadingin ah nambat khatna Topa pen muanhuai hi ci-in ah kigen masa nuam hang. Muanhuai lungyan. Amah pen kulhpi hi ci Lai Siangtho zong gente. Tua ahih manin ah Topa muanhuaina kikumsuk ding hi hang. Leitung pen kip nawn het lo a, kip nawn lo ahih manin ah haksatna om na hi mawk hi. A masa pen in mate, kip nawn lo lua, tua ahih manin ah haksatna a na om ding mah. Kip nawn lo tektek, kip nawn lo tektek hi. Tua ahih manin Pasian muanhuaina i let tektek kul ding hi ci hong hanthawn nuam ing. Khatvei hih dan a, singkung lopate khawng leitung pianzia khawng mate, satciaula ci mai ni, Kawlte pau in mate, satciaulate manzaih kawikawi ding mangkangte khat hong hi ci. Amah pen camera mate hih manzaih khawng siam uk mahmah ci amah pa pen. Manzaih ding hong pai pan a sawtsawt ciang koi tak hong tung zen hiam cih leh zikhe tawng. Zikhe tawng ah hong kahto kha hi ci. Hong kahto, hong kahto na ba zong hi ci. Zikhe ci bel a sik ua le a khe pen a tum toto mate. A thuk lo hang. Kahto to a dawn tuai pan hi dan, hi dan pan camera la leng pen hoih mahmah ding hi ve aw ci-in ah aman ngaihsun hi ci ve hang, ama ngaihsutna maw. Tua pan a chang pen mun hong tut ciang hi dan hong zaih kawi, hong zaih kawi, kawi a leh hoih tak ei, hoih tak ei. A sai, sukhente khawng na hoih taktak ei ci-in ah hong ngaihsut laitak a ci. A omna pen zikhe tawng i theihsa pen te cim ziau thei a na leh. A nuai khua hawm hi mawk ei ci maw. Hong cim dah a gal pan hong cim phei ci mawk ei ve. Heu lem kei ve cin hong tai beng mawk hi ci. Tai a leh. Kitawtau pa pen tal suk a mual rawn pan. A mual nuai tun te suak ta bilbel ci Pasian a piang takpi maw. Suak ta bilbel ci a tua pan bang phawk lian hiam ci kai sai. Ke leitung a kip ding sa mawk. Nak lem kei mate ka dinna na leng a kicim na hi mawk a. Nak muanhuai kei ci-in ah Pasian hong phawksa ni ci bilbel. Tua ahih manin ute naute, nu le pate, mate siate, a zahtak huai siate ahi zong mate tu laitak ah kei gennopna thu bang ahi hiam? I omna mun dik, na dik nawn het lo. Nidang lai khawng dik lua ci mai na hoih lua. Lamkate pa lam dik mate. Dik lua. Tun i omna mun pen kip nawn lo hi. Tua pan pen, tua pan pen Ka omna mun kip kei ci mah ahih manin tua ni a kipanin ah a sang pen mu zong ka kah ngam kei a ci. Ka omna mun pen a kip mah ta maw ci-in ah ka lauthawng den hi ci-in ah gen ngei hi. Tua panin ah Pasian pen hih tawh tha la lian hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin tu-in ah mun muanhuai om nawn lo. Mun muanhuai ken bang hi ta ding a leh haksatna mun muanhuai pen bang Topa bek na hi ta hi ci-in ah na khat na gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah mun muanhuai pen tuni-in ah i haksat hun a i mun muanhuai ding pen Topa mah bel ni ci-in ah khatna gen nuam ing. A nihna paisuk pah ni. Hih Topa hoihna i ciap theih nadingin ah a nihna bang hiam cih leh amah Topa pen muang ding, tua pan Topa pen thei ding. Ci-in ah cidamna hi takah a munah en pah leng amah a muangte amah in a thei hi ci. Hih Lai Siangtho lui a kitei masate bang ci leh Nahum a lian 1 a neu 7, Topa hoih lungkham hun a mite hua amah a bel mite limtakin a kem hi ci mah de. A kitei masa pen a nel le cin hong kem ding pa. A nihna Pasian hong kepna. Pasian hong kepna, tua ciang tua hong kepna hangah en i muan theih nading. Tua khat hong gen nuam lai ing ei. Tua ahih manin ah amah i muan theih nadingin ah bang Johan a lian 10 a neu 3na khawng en leng bang ci leh tuute a minin sam ngiat hi. Ei hi lamdang ei lem mate. Tua min a hong sap theih nading bang amah i muan masak kul. Amah muang kei leng eite minte pen amah nong thei lo hi ci. Johan sua tampi tak hong gen khin zo ta. Tua ahih manin amah pen muan tak ahihna. Tua ciangin ah muang cihte bang a leh um zong hi pah lo hiam mate. Um, bang leh pawlkhat khat pen khuam khoi phutte in ah khuam phut in ah i mante bang kici leh kilok semte kip ding thei lo hiam. A kilok lai leh bang ci khet deh. Ai na leh a kilok nawn lo ciang hoih ei ci-in ah kikipsak bek nuai a tua leh. Bang leh a tua khuam pen kip in ciacia in tatmat ci mai ni mate. A kilok sese leh bang a kip ta bang khoh ta bang kici na hi gige. Tua mah banga eite pen i kip theih nadinga, muanhuaina i ngah theih nadinga, ahi zong mate, Pasian i muan theih nadinga bang kisam hiam cih leh Topa hoihna ciap kul limlim hi cih na ban i nang gen nuam ing. Tua ahih manin Topa muanna pen nakpi tak kisilhuai ahih manin Topa muan leng bang ci Pasian in, Jesu in, Johan a lian 10 a neu 3na, i min a hong sam hi ci Pasian minthang e. I min a thei Pasian hi ve aw. I min a thei, i min taktak maw. Tun ciang pen bel min, gamdang pai dingte khong hi leh zong bang leh a min khong bang leh kilaih thei. Gentehna bang, sang naupang tamzawte, sang naupang bang en leh tan 10 phi pen, ko sang kah lai khunah, tan 10 ka kah lai khunah, tua lai tan 10 lai phi ding pen lai zo mel lo ciang ama tangah phi om e. Mat khongte kibang khong kizong in mate, amau unau sung ahi zong mate, a innkuan sung kizong in a tua dah kiphisak thei. Tua pa phi khuan ngai ve. Tangmi kizong. Tangmi kizong. Tua dan mah banga hi takah i takteh i tangmi ding pen Jesu Khazih na hi tawntung hi. Tua Jesu Khazih pen tangmi in zang zen le hang maw. Eite pen bang, eite na tua Jesu pen nak muan tak mahmah hi lo hiam ci-in gen nuam hi. Johan sungin i et tak ciang a, Johan a lian 10na sungin le hang bang, a neu 15na bang te le, ka tuute a cite eite a gen hi, ei piangthak thu-um mite pen ka tuute tang dingin ka singam hi ci ngiat ei guai. Ei tang hong singam Pasian a bel khai ve hang aw guai. Ei si tang hong si takpi. Bang le singlamteh tung nang kei thuak tangte hong thuak ngeu hi vua, sik tu kei hong kikhet ngeu. Ken um kei leng bel kei a sum hi ziau. Ni khat ni te Pasian pen thutang a cia bang nua gen mah bang a, a sem taktak ding, kumpi a sem ngiat ding. Sik ciang khut tawh uk ding ta ve le tu. Mangmuhna sung khong gen ziahziah ta tuna lai khong en leng bang ci le, tua kidona pen bel Daniel sung bang tua a pu pom tang hial mate. Tua bel Pasian zong, Jesu in bang ci, kei kong pai kik ding kuaman thei lo, vantung mite in zong thei lo ci ngiat ve. Mi na gen hang a uphuai dia, uphuai lo ai na le. Tua ahih manin ah Pasian pai ding direct hi a lek cia cih pen mitphiat khal ci na hi kua. Hakin na om nawn lo ding kuamah. A hang kikhop pongmah, vale kikhop dan pongmah om ding. Calendar pongman pai ding, mi om ding hi veve na, na huai mite guai. Tua hun tomno sungah i belh pen Pasian ahihna, ei pen i hamphatna hi, Pasian minthang ngiat hen. Tua ahih manin ah, tu hun tak ciang a pen, a neu 15na, Topa Jesu pen ei tanga sihna pen, eite pen i muanhuai, Pasian pen i muantak, a muantakna ahihna pen hong kilangsak hi cih hong gen nuam ing. Tua bek hi lo in ah, hih dan in ah Pasian a muang mahmahte i et takteh maw, ama lim le mel kilang khia ngiat hi maw, vangin tuam ngiat. Vangin tuam ngiat, tua thupiang takpi khat tua na ban nihna khum nuam hi hang. Tun US minthang mah bete US tangthu khat ka gensa khat a za khin na om vua le zong maisak un la ci maw. US gam ah ci, galkap nautang khat hong tai veuvau, meileng lap lo ding a, amau meileng lap kei le uh pen amau kum tungsiah lam pan pen Thamis man ni a cih mah bang vua. Sum kikat ciatciat dan ei ciam te amau gam ah. Ei gam ah bel, en bel kunu. Kizo pian mate hi lam. Kawlgam bangin diang. Ma le gamdang khual pen, u nena mi u kaih cianga. Tai veng bangin a, meileng lap lo ding lau cia. Mining a nai lian a tun kei le pen, meileng paisan ni lai lai. Tua cia zum pen, pongman a tun kei le kitaisan kita cia tua galkap. Mongmak pa cin maw. Hong tai veng bang a len, naupang nungak no khatin lampi a apple a zuak. Sabawi tua a koih. Dikta phut paisakin topsang man nawn lo, nusia taisan, taisan mang. Tapan meileng a lusuakin pai ci mawk ai. Tua tak cianga naupang zong khasia lua. Lawm lawm, maw tua gam sung ka kuai zi ding. Ka kuai zi ding te, kiu nawt pan lau, hu mahmah lo cin, kapsa tawmtawm hi ci, tua nungak no nu. Tawmtawm hi dan koih koih, sabawi tua koih lai ta. Tua sa bawk, a bale, a za lian zaw. Bawk a nei zihziah, ci nuam, tua pa sanga za lian zaw khat. Tua kim la tawan ciah pa ci mai ni maw, za lian pa. Tua pang pai na bu ci ta bu ci mai ni. Tua pang pai na bang ciam ci le. O nau, nang na apple kipuk maw ci na toppi hi ci. Na toppi, toppi na. A vek a guan gaih khit ciang a, tua leilak pan a, a lawh dom sak na, a sabawi tung ten toh sak ci galkap bu pan. Tua cianga lamdang sa lo naupang nung en kelkal ci mawk. En kelkal na. Nang pen tu laitaka US gama a kigengen Topa Jesu na hia ci hi ci mawk ahi. Lamdang ei lemte guai. Tua pan bang ci awn ziau hiam ci tua galkap bu pan. Hi lo e, kei tua Topa Jesu etteh pa hi ing ci, Pasian minthang hen. Tua hi vo. Pasian lim le mel pen, Pasian umte pen a lim a suak khia. Kei piangthak hi vong ci tute bang ci, kei piangthak hi vong ci te bang. Hi kente, hi ta mate. Gen kul nawn lo ta. I lim a kilak ding hi ziau mai, tua hi mai sa. I gen leng minung um lo di ven. A ni da, mate a tua ci ve, a tua ci. Ya bale, bale tua dan om thei e, ka ci na. Gen kul nawn lo ta, tun ta tua pa zaw gen hia. Kei tua pa i sum ka ve kei, tu le ta i gam sua gen ken, a kigen ken pa um pa kei ve na ci vet lo. Hi ciat keu kan tua naupang nu. Tu le ta kigen ken Topa Jesu na hia va ci kelkal to mawk hi te. Hi lo e, kei tua Topa Jesu a etteh pa hi, a cing pa hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah, tunin i gen nop ah bang ahi hiam cih leh, tua mun muanhuai hong bawlsak pen Jesu Khazih, tu laitak a i etteh ngiat Jesu Khazih hi cih hong gen nuam ing. Tu laitak i sia mate hi Doctor Kimi Malia gen pen tha ngah, tu laitak pen ka lungsim lawng in ah, ka khitui bang luang in ah tua hong gen kik mai ni in ah, hoih ka sak mahmah, Acts mate, ACTS, Sawltak tawh a thugenna sia, mimal khat in za khin uh cin hong gen kik mai leh, tua ka gen nopna pen adoration ci-in ah, na bat e pen bang mate adoration, Pasian pahtawina. A tawpna eite pen i hamphatna bang hiam cih leh adoration, Pasian i pahtawina pen Pasian hoihna hi mawk lo hiam? Ahi na leh, tua ahih manin ah, hih teng, hih thu nih tegel khatna bang leh, Topa pen muanhuai theihna, i up theihna dingin ah, a nihna, Topa pen i muan theihna dingin, amah i theihna dingin, amah zong i hong theihna dingin bang Topa hoih hi lo hiam ci-in ah khup nuam ing. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sim kei leh, Topa hoih hi, haksat hunin mun muanhuai hi a, amah a muangte amah in a thei hi, hong thei hi ve aw. Hampha lung ia thang mate guai. Hong thei. Kei hong thei hi vaw, kei hong thei nuam lua ing mai hi. I gen mah bang a mate, miten bangbang eite pen mate, miten bangbang nawk a, va le hong gen phial zong bang ci. Ei hong thei Pasian khat na om gige hi. Pasian minthang ngiat hen aw guai tua bel. Pasian minthang ngiat hen, Pasian minphatna ngah ngiat hen. Tua ahih manin ah Topa hoihna pen i ciap theihna ding hi thu nih tawh tuni-in ah, a cing tak in a kianthawn ni in. I thanemna zong tampi tak om ding, inntekte zong mate. Hih dan a inn kop cih khong pen na thupha san nading uh hi a. Hong pai mimal khat ciang zong no i puak van kik tek om ngeingei ding mate. Tua pen Topa hoihna ciamin, ama muanhuaina sinin, tua ciangin ah amah muang ngiatin, amah thei hi leng, aman zong eite hong thei a. Tua ahih manin ah eite in Topa hoihna thei taktak ding hi hang ci-in ah, Nahum a lian 1 a neu 7 tawh a kihanthawn hi. Topa in i genna thupha hong piaksak hen la, a hoih a gen khial hawm khial om leh i biak Pasian le note in hong maisak un ci-in ah hong gen nuam ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua na